ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ ꯕꯂꯥ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯦ, ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯗꯥꯗꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯌꯦ? ꯑꯧ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯄꯤꯈꯠꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯗꯥꯗꯥ, ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯍꯩ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕ, ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ ꯂꯥꯎ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ, ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ, ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯁꯦ꯫ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯅ, ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ, ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯗꯕ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯗꯣ ꯊꯤꯟꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯁꯥꯎꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤꯁꯦ? ꯑꯧ ꯏꯃꯥ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯩ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯍꯟꯒꯅꯨ, ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯃꯩ ꯅꯀꯣꯛ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯉꯥꯎꯔꯝꯂꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯉꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯁꯤꯡꯉꯨ꯫ ꯍꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯡꯒꯦꯕ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯉꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯅꯕ ꯁꯤꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯖꯔꯦꯗꯣ, ꯅꯄꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯠꯂꯦꯕ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯝꯕ ꯏꯜꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯅꯨ꯫ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯤꯡꯉꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ? ꯍꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤꯌꯦ, ꯀꯣꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯏꯆꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯌా ꯐꯠꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗꯠ ꯍꯦꯛꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔꯁꯨ ꯗꯠꯅꯕꯤ, ꯃꯅꯥꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯞꯇꯕꯤ, ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ, ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯈꯛ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯖꯧ, ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯁꯤꯒꯦ? ꯍꯩ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ? ꯀꯧꯗ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?
Imana amukta mapalda thoklo hairiye. Karigine haige? Adudi khangde, amukta thokse. Kabok laine imungda mamai onchinduna. Hai Atomba! Nang shu thoklo. Nangi nupi adubu su kauthorao. Prap thoklao. Asumna kaubadai makhoi pulap mapalda thoklai. Kabok laina Macha Atombaga Mamau Atombigada yengduna hai. Ngasi haiba numit asida. Imana nakhoi anibu tongana pijarabani. Nakhoi ani ngasidagi chakhum tongalo. Nakhoi ani nathanta chajaro. Tondonba mamagi wahai asi tabada mathwai nungaijadi. Thajadi mabukning ado haraujai mathanta haijai. Pharida ichilase nahan makhai kangthokpa ngamdraduna leirakpani. Haujikti imana hairidana. Makhoi anise tungana chakhibani hena pai. Chakhum pulibani haiduna ngari ngatai thum morok pumnamak aikhoina loinani puduna leiribasi. Thaja hairiba nupi asi mapal thongda ingja tapchaba malaga manungdana lichat ama tawba nupi amani. Kabok laina makha tai. Nakhoi anisu nakhoi anigi thokpa jajaro. Ima sunya naya makhoiga punna charage. Tondonbana Imana haibiriba wadubu kaino. Nacha aise haujik phibam yamna chade haiba ima su khangliba natro. Imana ikhoi ani tongana chaw haibado matam khara leiraga chajagi. Karigi matam khara leiraga chaba yaroi ngasimak haujimak chagadabani. Ima nachabo mukta nungsibiyu kaidoge. Kanagi nungsibano nangnadi nama aibu nungsiba machet amata ngamdraga. Ainadi nangbu ichani haiduna karigi nungsidawri. Nama aina nangi phanaba sinbasu nangna aremba tahankiba. Hai nahak thak ai chopa ikaiba nanglabani. Ima maduk pumnamak haukre. Haujikti punna leiminaba yaridana. Is karigi punna leiminaba. Nangi nupi asiga punna leiminaba kaide. Ha? Aide sungam he ngamjaroi. Wahai asida ayingbi mathama yamna nungaijadi. Wa amatari hairuba ngamda mahak tumina lei. Thajana amuk tondonbada. Tondonba imana hairiba wasya asinabu phanida. Chakhum pullaga kayambu kuina leiba yani. Aikhoi chakhumgi ngachi thumjet puna buhanabada awaba ama oiri. Noi shu tongana chaduna nakhoigi chakhwana buhana jaro. Aikhoi su imaga punna charage. Kabok laina machanupa ahanda onchinduna. Ibungo imagi de ichatan. Mama aina haiba wa inba lauba ichatan. Ngasidagi aikhoi tokhaina charasi. Ima aikhoi tondonbagi haujik oiriba phibam masida. Hai nanaune haiduna minungsiga phauribra nangido. Magi thokpani. Haujik waidasu khura chawba laglaga sendoigi wa hairambado. Mase haujik magi luhongbada puthakiba selado shingnabu hotnabada yamna waribani. Madu nangna u haidenia. Mana tawjabana mana phangjabani. Mama aina sinba aduda mana yaramlagabu mana ngasi wariba. Oiriba phibam asumna oiramkhidro. Adu aisuima khara leiraga oina tongana pijo. Thajana kaino makhoida chawna haidubo. Imana haiba wadu yetpigano haina aina haijabadu kawrabra. Imana bo hairabadi aikhoidi hoi ngaktanida. Adunidana imawtani. Imawbu luna tawdana kanabu aina luna tawgani. Ibema chango chak tu thongoro thankini. Hai makhoi anigi chak saruk hapluranako kawdana muk hapchil leiramni. Kawrida ima ningthemna khangdreda aidi tawrisi. Thajaga ningthemga imongda changki. Kabok laina tondonbada yengduna. Nayamba asina kayada nungaina leiriba. Nang asi uraba natro. Hingbada sel changi haibasi. Nang madu khanglibani. Nangi tungi phanabu wasinbada. Nang hekta thabat kakhiba natro. Haujikti kari sarya. Kabok lai magi mamau nupi ahal asidi mahaki makhut chabini. Matam leiba khibikta makhoigi michangda lepa tari. Tondonba mama ngasi magi maphamda hairiba wahai sing asina mamagi maphamda asauba amadi phaukhre. Mathamoida singnaba amaga loinana mahakna hai. Ima nacha aise nupani. Imana so adumna nacha aibu inthoklabanina kari deu paile. Nacha aina ngamnabu hotnaba taridana. Hotnaw madu to hotnajage haina nang nasana sinjabani. Napum madu thitlaga khangadabani. Mamagi wadu taba ngamdraduna tondonba mamai sat leiduna imungda changki. Aying bisu mamai leisilli. Masida kabok leina sat hai. Hai nupa phabi nahak thak aisya. Icha nungsiba khangdabi haibado oirabani nya.
Natti, nangbu karamba nupino. Icha asida nangna asuk yamna laininguriba asibu karigino. Ima, icha ase matu sol, mi ngamjadi. Mapunchi asya, hingbada warani haina khanduna. Mama aina magi tungi khalaga, sel paibi nupi maga chauna luhongena thaurangi. Aigi thaurang pumba nang loina thukaibani. Tatpana chaningai leitrabi nangna, aigi chabu phabaga saradana. Ima, namo adugi minachade. Hai, khangi, ai loina khangba jani. Ish, ing tapana sajariba, ayingbi ka kaidana. Nang lakpadagi imung ase, machetana kairiba se nang udro. Nang di pelamlani ne. Ima, changkhrasar, nasaktu yeningde. Ayingbi thuna changki, kabok laina sauning na haijay. Pumnamak siya, mana wahenba ngaktani, mana thokanba ngaktani. Ayamna pendeda. Haujikti ay makoygi mamangda ikaiba na loiredana. Lambi lamkhangda thengnabada kauba phawba ngamdreba. Chakumdani thazana chak thongli. Manakta phamliba mapuroibada yengduna mana tapna hai. Makoida jo, imana haiba wa khudingda hoi hoi haina dom inbiyo. Maray amok tawbino. Aikhoy tondonbagi haujik uiriba phibamsida. Kamaina tongana muk chadoino. Jaraso idana henba tari. Ho madugidamak nangna wabiyo haidi. Masita thoktanaba haiduna imana magi phanaba sinbada mana yabikhibro. Yaikhaikhiba natro. Haujikti wajaridana. Waraga khangadabani. Inaw kaubanina amukshu nungaitribanido. Ho pukjel chawba ibungo. Nangna pukjel chawba siya. Onthoknasu chawidako. Maduna kari kana dawriya. Chakon punba sita mangjarise. Kanadano. Aisu nahandagi tungan chabagi waphamase. Haining. Haudok ningna leiramlibani. Imana ngasi hairaklibasya. Onthoknabu matang chakri. Imasya amaromdadi yamna phai. Aibu yam luna chana tawwi. Adugi nangdi haraurinine. Haraudrabadi kaino. Imaga punna chaminabada ai kaisu sauroi. Haujikti kayada pharise. Makhoi anigi chak saruk haplaga chapu asya maithaktagi thangthaba lumnabanina. Makhoisu makhoigi thokpa. Aikhoigi thokpa. Haujikti aikhoi makhoi yengsinaba yadre. Nupina khoigi thamoise angakpaniko. Asumna tawboire nupigi thamoise. Somtana tondonba. Yamna wakhal wana phamung aduda ungduna phamli. Nakalda ayingbisu tumina lepli. Mapuroibana kari khalamgani haiba maha khangi. Tapna phamthaduna asumna tapna hai. Ai lakpadagi nang yamna wariko. Imanasu nangba nungshibidre. Aise yamna phattabi nupi haibadu oire. Ayingbi, karino nangna haido? Karigino, nangna ima pabong nasinba luhongbada yaramdriba. Aibu karigi lauramlibano. Ayingbi, adumna haigano. Ay haujik thawai ase waribani. Macha amadabu asiguma mitye. Mabu aigi ima. Ay dasingna imabu warawe. Imadadi waraupham karisu thokte. Pumnamak ase aina uhenbani. Aina lairaba pupang sudaba machama oirubana imana aiba asumna miraibibani. Ayingbi, ay saude. Ay kanadasu saude. Aigi laibagna asumna thiramduna tawbani. Pharise, ay nupani. Ngamnabu honaba taridana. Ahanbada nang ay luhongbada mingondagi poshinkiba selsing ado. Hana singdokpa ngamnabu honaba tai. Madutabu loina singba ngamkrabadi yari. Aikhoi anisu komna leiba ngamlagani. Adudagidi nangi karisu wathanda. Nangbu nungaina aina thamgadoini. Asumna magi wakhal nungaina bahaibi. Makhoi taton. Nang karisu khangano. Imana nganglabasu nang karisu sauba yadeko. Pharise, aisu thabak chatkadoini. Chak khara thongnaba tawsi. Chakhum asina upu thamliba kasida oina semlase. Asumna haiduna kachinna duda chak thongnaba leirang semle. Sida yarani. Matam khradi aikhoini warabasu wana khanglasi. Kabok laina mamong nupi thasagi manakta sangshinduna asumna hai. Hai, nanaw nupi asida sing chak ngari ngatai amata chaw kainaga piba yadeko. Hoi ma, imana ba hairadi piroida. Mashe ngauhallaga thamgadabani. Hoi ma, lair sudatnabi siya nungsidabana aidi. Masak asisu yeringdabana aidi loirabani. Mamau anigi maphamda asumna laire inakhonbagi khetnaba ama chawna thamduna leiri. Khariba awangba pallasi nongmade ningkhairaktuna magi makokta nalakpa soiroi. Masi manadi karisu khangjade. Asumna numit kharani amadi
Yum asi tokhai na leina ba haibadu oiri. Tondon basu man thokpa ngamnaba thabak suri. Thaza hoidi ahawbata chaduna laikri. Chaure na magi nupi da hai. Mama, icha atomba sida nangna tawriba mawng ase. Ay kaya yaningde ko. Yaningde haibu kaino. Ho aina tawriba se masina yamna pharabani. Maram chat asinani aina tongana mabu pijariba. Luhong basu pangkui makuidri. Tongana pijage haiba tarabasu. Nacha ahal asibu oina pijaba mayai. Adudi nate. Kari tawbagi asok nungsikraba ijaning themo tongana pija tawriba. Pijaroi. Madi mama aina haiba wayam na ille. Mama buningi. Nacha nupa atomba sidi kadai. Mana apamba tawkhibani na hojikti aina suhanna yengloi. Madubu mama amagi wahaira haiba. Natrabadi kaino. Mashi mama mana haifam thoktabro. Kabukle. Nang shidi wakhal yamna thenmal. Ngarang aina maninglom thoklubado imau atombise yena khada kaptuna leirami. Madu ubada kayadi nungai khidre. Oh, tat hauritana ma. Aikoina mabu nungsirakna bahaiduna tat tawba haureba. Kabukle. Makhoi babong. Nacha namau ani asigi tat nangnia khak pangthabigano. Pangthabigano hairibasin. Makhoi di sel oigera amau oigera. Siki mata pibasu yaroi. Mateng mana mata pangba yaroi hairibasin. Henmandra haibani nang bodudi. Tawdabani. Nacha nupa ahal sina hauji kayada nungaina leiribano haidu yeng. Masinani aina nupi sel paibi ina khunbi thiribasi. Magi mapunchi asya nungaina leijau haina tawbibani. Yadrabani na wajage tani. Chaurensu magi nupigi mawu matawasida haifam ama khangdana leiri. Numidangni. Ngasidi kabok leina kaitheldagi nga ama leiduna purai. Mamaubu kautuna. Imau thaza. Hai, imau bu kadaida leibage. Ima na nga leida inya. Nga waina thongshi. Ima, ay jakhomda leiye. Jakhomda changduna hai. Ima na nga leida inya nangbo. Nga khali ngay numit takri. Nangbo inchang thongba haujin krabro. Haudriye ima. Jakhom changbada ngairi. Hareda adudia. Nga si oina thongshi. Maroi mapang shemzilu. Machanu pabo amuk kawi. Ningthem. Hai Ningthem, nang amukta sida law. Ningthem na changlaktuna. Kaidorage ma. Nga se nang na amukta semo. Chakrida koi ma nangi nga se. Chadrabadi kaino. Ahaw bada chagadabani. Chak thengkini phat amta semdokluso. Hoi hoi. Kabok leina mamau nupi da hai. Yengoi, manam gayam na nungsi haluko. Yumlon na bumabuk thilhange. Khange koi be ma. Hoi ma, namau tawge. Ningthem na maningdang nga semli. Aying biso chakra thong na buhot nay. Tondon baso thabak suba halagli. Imong dalay. Mana hai. Nangbu chak thong ba haurabra? Haubata ngairi lamlabra. Lamdrida. Asum na ngayhak haujin kraba matungdani. Thaza na nga thongliba aduso munchilagli. Ningthem na tapna magi nupi da hai. Thaza. Inchangse. Tondon buhay giso kharapi kisidana. Tengkot macha sida khara hablo ai piruge. Kaino haiduba. Imana kai haige. Imana haiba wagi mayokta yamna leijasanu. Kharadi pibi yai kaino. Khazik pi khibabu kaidoge. Yaroi haiba. Imana muk khangkhraga wa thoknabani. Imana saunaba thabak khak tawbino. Ai khoi ma sisune pura mubuk jelamani. Hek pukjabu macha nupa sidabu. Yani nganglan ai chak thira tabani. Ima hoi oina kawbiruro. Thaza. Khazik toi chu pikhisida. Imada haido haibra. Asumna hekta haijilli. Ningthemsu makha dana haiba ngamdraduna haugatuna thokri. Thazana haijai. Pijaning khraba. Karigi pizaba sung pi hek pizar. Ngauraga maraina leijasani. Ningthemna mapalda thoktuna mamaga mapaga da hai. Ima, pabong, chak loi haure. Kabok leina. Chak loi re haiba. Chak loi ba ngai bada imadi waraban. Makhoi babong lau he. Ngani namong nupi na thong haurido. Hau na charusi. Asi haiduna makhoi ani hogatli. Ningthem na mamada tap na hai. Ima, inchangse. Aikhoi tondon bohoi gi sukharapi sidana. Hai, wachoi ngangno. Karigi makhoi de inchang piba. Makhoi na chanaba leirakpa natte. Khazik toi su piba di yaidana. Ho, khazik tawai su piba yaroi ye. Kanadaba wa ngangano. Adugi saruknya chakoi na charusi lau. Haiduna makhoi pulap changi.
Nga thongba ahawba inchang adubu nokphet tawna makhoi chari. Somdana ayingbina mapuroibagi nakta leiduna tondonbana hangam thongba mahi arangbadu haiduna chari. Amuksu hai tawrise ngari sumatat amatani hapkiba chababu yaribra. Phana hautrasu nungsibi magi nupina thonglabanina hawi haina chabadai. Hawi yam hawi hangam thongbana bo asuk hauba. Asuk haubin changdi imana pokpadagi ai chadre ingbi. Asi haiduna mitlu anida pirang ihaurai ayingbina. Makhoi dadon kaino kaplibadubo chak chari kanda kaphaidi. Asi haiduna makhutuna mapuroibagi mitlu da palliba pirang du daithui. Tondonbana ayingbida munna yengduna. Naraibak thirabi nagse. Aina amuka hena wahanbiri. Ay kaisu wadiye, ay wadi. Ayingbi. Nang bunungay na mikup amatang oisyo thambang amdaba ay hotnage ko. Makhoi dadon chak lame hairaga sakshahan na charo si. Pukta na ba charo? Ay chage. Chakhom do chaw na hukchili. How do na chaba dinati. Kabok lay na. How de, si mangay kaino. Makhoi babong, how tara niya. Hawi, yam na hawi. Ado niya ba, ay gi imong na thonglagabu, how te haibra ba. Thaza na manemda. Ima, chapuda chakli hauriye, hapa ura. Ay yarani. Puk kaise, puk haiba soidre. Macha atomba na kari chari haiba khanda. Mana haiba yade haiduni inthokduna thambiri. Mathangi numitni. Tondon basu thabak suba chatkri. Ngaihak laibagani ayingbisu thoi. Laikai mache thokpa chaibigi mayumda changduna. Iche chaibi, ay lae. Chaibi su tungol ga yeptuna thoklai. Ay shu thoklage haina tawramlibani. Phari, punna chatminakrasi. Iche, isi toiba sibu kadaidano. Ho ipan chawbagi khongbadani. Nga yamna lay haye, lau, chalasi. Kumthaduna makhoi ani chatminai. Chaibi na hai. Nache sakhen bisu aada layramani. Ay khoi ahum surabani na phari. Asum chatpana isit phamadu yauri. Sakhen bina ayingbibu uraduna hai. Ayingbiya nangsu yaura iboire. Yaura iye iche. Chaibina. Masu isitpa yauge iye. Aduda ayne hek puraba. Ay khoi ahum surabadi pharidana. Phare dudi. Adudi haurasira chaibiya. Hoi haurasi. Ayingbiya nanga nache sakhen bigana ishilo. Ayna palhana semlage. Asi haiduna isit naba thaurang tawduna isit pa hauri. Sakhen bina hai. Iban jawbanadi magi masigi khongbalasya nga yamna laidi haibani. Ubu ude tawrisi. Ising se kharaga sitkisi aduda yadum nga thingnarani. Nga machongkre. Hai gumladana nga yamna laiba mali. Ayingbi isit luhei ngamlikai. Nga yamna pharadinu ngaidoini. Hai che. Makhoi ahum kanna isitli. Tanja duda chawbasu thoklai. Chawbana yengduna hai. Nga bu kayam pharabana khoibo. Nga ga phadri da ipan. Ising se hana khara sitokhi ga tawbani. Nga yamna laibani ko. Loine hek phazakho. Araiba makai loine hek ta phakhraga dabani ipan. Nangbu chawrel ga mamau nupido natrane. Ayingbina tapna. Hoi ipan mani. Phari punna shitminaro. Hairam laga masu yumlom da changki. Sakhen bina ayingbida hai. Ayingbiya iche kaino mahangene. Ine khoina nakhoi tongana pijare hai. Chumbro. Chumme pijare. Chaibina. Kaino hai sibo. Atombabu tongana pijabro hai sia. Chaibiya. Inega mamagana ningthem hoiga punna chamali. Aduga tondonbaga ayingbigana tongana pijariba. Adubu haunabra haibani. Chanabi oina ahal na hana tongana pijaba. Khangdreda makhoigi wase. Ayingbida onchinduna. Luhong lakpasu koibana tri ayingbiya karigino. Asuk thuna na khui ani butongana pijariba. Ayingbisu hai. Iche, aina lairaba oirubana imana aibu miraibani. Aigi iraiba keni masi. Hera, madu hekta yabrada. Chaibina. Sakhen biya nangsu khanglamni. Ine lay mahalgi mamau nupi ahal siya sel paidana. Mana thikibani. Adugumna tondonbagi nupi sel paiba ama thiramidana. Chairak aduda tondonbana ayingbi sibu pushilakibani. Madugi soidana oigani. Kayada oija oithak thiriba. Macha mamau singi marakta khetnaba mityeng thamlibano haibanida. Iche,
ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯉꯝꯅꯕꯕꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯍꯧꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯂꯧꯗꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯉꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯠ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯠ ꯀꯥꯈꯤꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯏꯁꯤꯠꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯤꯠꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯎꯗꯤꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯦꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯣ ꯃꯄꯥꯝꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯕꯦꯃꯥ ꯆꯠꯅꯤꯡ ꯆꯠꯆꯁꯅꯨ ꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯗ ꯋꯥꯕꯅꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯋꯥꯕꯨ ꯋꯥꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨ ꯌꯦꯟꯅꯩ ꯉꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯕꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯡꯅꯩ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯉꯥ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯦ ꯉꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯂꯩꯈꯣꯝꯒ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯀꯁꯨ ꯌꯦꯞꯆ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯒ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯈꯣꯡꯗ ꯊꯥꯡꯗꯧ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯡꯊꯩ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯀꯣꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯕꯗꯣ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯉꯥ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯄꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯪꯅ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯁꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯑꯍꯗꯕꯨ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣꯟꯅꯔꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯈꯛ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯧ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯅꯆꯦꯅꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛ ꯆꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯉꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯆꯍꯧꯋꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯂꯦꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯣꯠꯁꯤꯕ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯏꯃꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯠꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯏꯐ ꯐꯗꯣꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯐꯥꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯆꯦ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯐꯥꯔꯨꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯁꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯉꯥ ꯆꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ
Iban chawba hoigi khongbaldagi iche chaibi hoige pharubani. Kaisu tawruye. Ish, khongbal haiba. Khongbaldagi phaba ngabu chaw kaina. Ibema yamna tukachai ko puthokro mukta. Ima khoya tu pisaning tuna tawbani ichi. Nangi se chabiro haibane. Noi dum chajau. Kabok laina changlak tuna. Kaidawre? Kaidawna Thazana. Tuima nga chawna piraiba mathong maramsu khangdabase. Ish, kari haiba. Hai. Nga khra pisinaraga nangboi khoina nungsirane siro. Hai kanaroi. Nangboi khoina nungsiba kaina haibadudi handak mapok asimagi oiraroi. Ima khoigi wakhalda onari. Namawadamna khanba kaisu leijadi. Ho khange, pumnamak khange. Nangna tapna imung asigi miyoi khudingmakki thamoibu khudum channaba haidana hotnaribado. Aisu loina khangba jani. Ima, karigino. Imana namaubu matam pumbada aduklana ubiriba. Laubiriba adubo. Upham thoina masidia. Upham thoktro. Nahak thak aisya ikaiba nangkrabani. Chakro salu. Thazana amok. Ngang liste nangondani. Chalo haina haibasya. Tadrani nangbo. Ima, namaubu nungsibidrabasu nga simade chabiyo. Namauna pisaningduna tawbani. Kanagi nga, karigi pisaningba. Mashi. Nangi nga sida laktana langshekraga phagadabani. Asi haiduna ayingbigi makuttagi tap lauduna nga do hekta laimaida langsii. Pharaini, si oiradi pharani ba. Manemgi thawong aduda ayingbi thamoi sokna nungaijadi. Dondon basu hek imungda changlai. Oiramliba mataw aduda mamada. Ima, kaidoba yaurage? Ibungo, nangi nupisiya mathamoy mataw. Kaurakanu nganglakanu haibasi yadenya. Aibu magi mamadawna kaubirakanu. Magi nupida onchinduna. Ayingbe, nangbu imada kari hairurage? Ay karisu thoidokpa haide. Thazana. Dondonba, nangi nupise mawong amani. Imana yade haiba thabak yamna taw. Imana manushida haibase ma masana khangjadaba mal. Imase yamna sauribani. Hairamduna magi kada changki. Kabok laina amuk hai. Makut chabirani asini mane khalibu. Tukachai. Aina hek hingliba makai nangina khujar. Nangna piba potna amata aine ai khak chajar. Laina sakhi. Hairamduna masu thoki. Dondonbana magi nupida. Nang imagi bukjal khangliba natro. Kaigino. Nangna mu ngangnaba tawruriba. Imana mamau aingonda ngangchaibada ai kaisu saude. Mabungning asina penjadraduna ngangchairibani haina khanjai. Imana aibu nungsibirakadra haina khanjabani. Makhoigi thamoise nung olabani. Makhoigi mafamda minungsi haibadu leite. Ayingbe, makhoigi mafamdagi minungsi phangane haina nangkhak asa tawrurano. Kaino haibiriba adubo? Makhoise imani, ipani. Makhoina asumna tawbada aikhoina adumna khangadaba nati. Ima amadi itaimana nangonda tathi na ngangbibado. Ai yengduna leiba ngamdene ayingbe. Aidi kaisu khande. Ayingbe, kada changbiramu. Ai nga se mukta khunjilakige. Kadaidagi nganu maside. Adabura ngasai iche chaibiga iche sakhenbiga makhainigi matung induna isitluba aduda pharakpa ngani. Magi nupigi wahai asi tabada mabukningda nungaijadaba ama phauduna hai. Ayingbe, nangdi karigi isitpa chatliba? Yumda sum laishinbada nungaite haina tawbani. Si tawbubu kaidawgi awabasu natte. Tawgano. Adumna tawgano. Masisu nangi mateng pangbanina. Ayingbe, nangboyna thabak amada suhaloine. Aina ngamnaba loina hotnagani. Nangne hayeng khaidi tawgano ko. Mapuroibana asumna hairabada masu. Hoi. Tondon ba changkri. Ayingbina makhada tariba ngado khunjilli. Asumna matam khara haujinkri. Thaza matam kharadi kalak mangda chang taba yade haibagi matagumna aphaba saduna yumgi kupnom pumba hotnarami. Mapamdani magi mamana asumna hai. Hera nang supang mankreda. Haujikti nasada su thale pa haurabanina. Thabayin khanga amata sururano tawrurano. Aina tawdradi kanana tawdorige. Nama lairiba dudi mana loina tawjasani. Is manabu tawbirani. Ngangbatani phariba. Machin baldana aibu nungsiba sariba. Tawshinaduna aibu yumdugi thabak pumba mana loina tawhalibani. Ha, ichadabu mana adumak tawba. Tawribani. Hera, masu henmandra dudia. Maibudi kaya janade. Adudagi inaunupi ayingbigi mamangda aduk nungsiba sadun laibani.
Bema, yum maduda natu sona laibana karisu kanaroi. Nang haujikti yamna section ba matam haibado oirabani. Aduna ne sekshilu. Lay mahal na machanupi gi maphamda wa kaya ama inchilli. Namidangni kabok laysu mamau ahal gi pawa du tabada mabukning adu harau jaribani. Thazana hai. Ima, ngasidagi imungi thabakse ima na ayamba tawbiro. Aisu marak ta aduk mateng pangge. Hoi, yani. Ima loina tawge. Ima layriba asidi. Imaugi haujik oiriba phibam asida. Awaba thabak shu lakpaga yaba natte. Adunidana ima. Aisu nasu nupa ama phangba ngamnaba hotnage. Nupa oihelu. Thabakidi ima loina tawge. Mathangi numitni kabok layna. Icha nupa adusu zathoki. Chak thongningai sing akhaibasu amatta leite. Aibu mana oina maningda thoktuna singkhai. Tondon bana mamana tawriba adu uraduna sangshinduna. Ima, singdo ai khaige. Hai, khaibino. Ai khut panjai. Ai adum loina tawjage. Mama gi wahai asida nungaitaba kharadi phawi. Aduba hai. Ima, nacha tawge. Ima wana bani. Chatlo haibani ne. Nangonda kanana sida changlo haige. Tawbino chatlo. Mama na asumna hairabada tondon ba mamai laiduna chatli. Kabok layna haijay. Nungshirani kaina tawja sari malini. Nungshirani yamna. Shonong hek nungshiroi na khoi. Sor mapi honduna singa dubu khai. Madu loiraga chakum changduna chak thongi. Ayuk amani kabok layna sumangdu waitay. Madubu aying bina uraduna changshinduna. Ima, waido ayadum tayrage. Hai, nang shida kay doba chang layno. Chalo. Waido ayadum tayrage ima. Chalo haibani niya. Mating ka tawar ka no pamjade niya. Aying bichang batay, mache na thalip to na layre hai basi, masu khangi. Mache gi manakta changduna, mana amuk hai. Iche gi pisu ni ngay ka laybra, ay subigi. Kari gi pisu ba no, chalo. Nanaw na duk iche gi mating tawning ba, adugini. Ho, pisu ni ngay panda layre su, nangonda di suhaloy ye. Is, nang nakhaliba sibu, ay gi iting karapang sinaraga, ay na nang manung shirakane siro. Chalo. Nasakti ningde. Iche, nanaw ba dum na lana lawino. Lana lawino haiba kaino. Nang nakhalibo akhaldo, ay na chapchana khangba jane. Chatlo haibane, thoo chatlo. Thina dum oina nganglaga tan thorakli. Aying bisu thok pataki. Thazana mama bu kawi. Ima, hoi imao. Sidam tala o, tarabra ima. Wai taiba hekloi baga, kabok layna mamong nupigi manakta changi. Aduga hai. Kay dawriya, kari dawragi. Ima si wai tayrubani, kay dawraba. Makut aduna khuyaromda thenduna. To, aduda layriba, aigi phanek singdo, loina motlabani. Aido phamjin manungaitre, ima namukda sudokpiyo. Ha, ima bo. Yamdabani ima, phat adum sudokpiyo. Aduga ne, chak su khara thuna thongbiyo. Ai ngasi ki kari mata chadribani, chak lamba haure. Ima bo ibema, chak hana thonglaga nangi phisi kona suragenya. Kaino, amukka ngoyi. Haujikse, ingtham thani na namit nga natai haiba khangli natro. Kayam kui ni ge, phatchat adam sudo uro. Kabok laysu, mamong nupi na hairabani na. Hoi, ima sururage. Asi haiduna, kuyada layriba, pi panik amot pasing aduk, paiduna, mapalda thoki. Thazana manim gi matawadubu yenglaga haijahawi. Karadi wabatari ni ko. Nungbuti nungaiti. Adubu, nangbu khara sizinadabadi yadri. To, ngamnaba to. Nakhoina chari thagliba pumnamak aina thaklibani. Masigi wakhalda mahakti napal kajai. Handaki matang asida kabok laysu thabak phane yamna tawrabani. Phi adubu suge haiduna ising kona dupaiduna mamang pukhri aduda ising sokpa chatli. Thongra kumpham du nanduna lairamba adu khanghaudraduna makhong aduna hek netlui. Maduda jara hekta nanduna yeiduna tai. Ayo, sirin he. Ninggonga loina kairaba kaino. Ayo. Aying bina uraduna senchili. Ima, kamay tawrino. Si, hawgachi, namaw jingkhatke. Masi phawbada kabok layna asumna hairi. Hai, thenglakano. Chaluada. Nang sida kaidoba laino. Imana nan thakibaduda. Nangdi aina thangba khongthang khuding riyengshinduna layribo oire. Kaya da mataw mandana pukjela matawriba nupina yengone se. Imagi wakhaldo onari. Aisu mapalda thoklakpani. Yare khange. Chalo yare.
Ima, haugatpaba yagadro, namau chingkhatki. Yarani haibani masi unthokna wa ngakre. Nangonda oina tainarakpa soiroiko nang. Asumna hairakpaday ayingbi mamai leiduna yumlomda oina changki. Kabok leina haijay. Mani hek yengshin mandana nathuribu oirini ay. Maha phattabi nupini ko masya. Ayo. Ningo kaisi kaino matawkhra mamale. Asi haiduna makut aduna laibakta namduna tapna haugatnabu hotnay. Ngamden he, nain he. Aibo, makoy pabungsu laite. Ayo. Haiduna namduna haugatli. Sor asangba mo hondoktuna. Aibo, pi subuga ngamkidra tawriba sibo. Ayo, narido thokna. Phambaga ngamdaw mandeda. Ngayhakta phamungda hipplaga layruba na phani. Ayo. Asi haiduna magi kada changduna phamung aduda oina hiptuna laikri. Asumna ngayhak haujinkraba matungdani thazana haugattuna chakhumda changi. Yenglubada chakhum aduda ihanghangduna layramlibadu hek urui. Madubu ubada haijay. Kaino chakhum asibu ihanghangisibo. Ekhoigi haujik phawba chak isingamda thongdriba chatlo. Aibo ngasai imada chaklami khara thuna thongbiyo haina haikibadaine. Kadai leikre madugi hanubiduna. Asi haiduna mamabu kawi. Ima! Hoi imao! Maninga domda hek thoi. Mana su haina pikiba pi panik aduna. Taduna lairibadu ubada mahak hena saugatli. Kaino? Ngasai su haina pikiba pi panik asina hujik phawba sudana lairamliba sibo. Magisya tawgyaw na tawba malida. Aina khajik tawbiyo haina haiba sida. Ima! Hoi ima! Ho kadai leige! Kaboklay magi phamungda lairibani. Mamong na pina kauribadu taraduna mahakna tapna khummi. Ima oibema! Ima sida lain he! Hipli niya! Thazana mamabu kauduna changi. Mamagi kada changi. Mamana phamungda hiptuna lairiba adu uraduna mana hai. Thabak manamda tawda kai imadi nungaina phamunga sidi hiptuna lairibo oire. Thabak amada tawdriba sibu karigino. Chak phangi thongde. Phi khrai subiyo haina haikibadasu maninga sida thangdoktuna lehawi. Suhaude. Kaino haibani masibo. Ima oibema. Ima phi suge haina ising sokpa pukrida kumbada hek sitpa. Aduga ningonga se yeshinkri. Phamba yadraduna aduk phamunga sida hipani. Kari kanagi ningongda yaiba. Tau haiba thabak asi tawgedi haidraduna ulai palai tawduna leiba kasu sari. Nathibong charibadusu aina thangliba oirini. Matam chana thabaksu tawdi. Aina chaklami haina haikibadu kanadano. Mamong nupigi ludaba wahai asida. Hai, kari wangang sangang numado. Adum na ngango haina kanana dakpi. Hoi imagi mawung aduna hayan bani masidi. Mashi, kaya aduna ni masya. Praprap hokalo, tawksina aduna hiptuna leiba na kanaroi. Adumaina leiraga nathibong do chadaba yaradro nang. Hai mawa, wahai khuding nang nathibong haina pallibadu karigino. Pantabani kaino, aina thaklabani na pantabani. Chani haibada khangbro. Haujik oiriba aigi phibam asida imana khalibasi karino. Hanagumna imung asigi thabak pumnamak aina loina taw haibro. Mashi majilasi yenguni masya. Asumna launabagi khonjelasi tondonbaga ayingbiga sutai. Tondonbana hai. Kari numin oninga sisibo. Unthokna thajadaba mawong ama aina uriba sibo. Makhoi taton imaga ichega se ayamukta khamluge. Haiduna haugatli. Mashida tondonbana ayingbigi makhutta tapaiduna. Hai khamlun. Karige khamdoiba. Makhoina thokpa launa jasani. Mi taraga phazaribro sibo ayamukta khamluge. Khamlunu haibane. Makhoigi manakta nangna changbada. Makhoibu yamna saubadaine. Ngasida sunatro. Nangna ingonda imana ngang leijere haina pautam lakibado. Nang karigi madu kawe. Makhoi taton. Yenge. Makhoigi kumhai amuk haujik ayenge. Ayingbi mapuroibana yadrabaduda mahak makhong thangba ngamdre. Thazana hena sauna. Haugatlo hairaga haujik phawbu kaidawrige. Yamna hipninglabra. Yamna hipninglabadi phamung asida ising haijilakpa soiroi. Kabok leisu magi oiba machinga ma hanadai leijabani. Mamong nupina adumna hena wangang lakpa aduda mana. Ningong asida yeshin kibagi haugatpa yadre haina hairiba sitadro. Nangido tawshinabani. Thabak tawningdabagi narin tanduna tawshinabani nangido. Hai, nang mi usitaba yamna tawno.
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅꯔꯣ? ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯗꯧꯔꯤꯗ. ꯉꯁꯤꯀꯣ ꯅꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯏꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪ. ꯍꯟꯗꯃꯨꯛꯀꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯏ. ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯏ. ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯊꯩ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯂꯨꯒꯦ. ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏ. ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯩꯃꯅ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯏ. ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯐꯨꯔꯕ? ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯛꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯅꯦ? ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯉꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ. ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯖꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯤ. ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯊꯥꯖꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯕꯤ, ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯅꯪ. ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯧꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯣꯏꯔꯕ. ꯐꯩ, ꯅꯪ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯅꯪ. ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯖꯕꯅꯦ. ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯣꯏꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯌꯣ, ꯅꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯏꯆꯦ, ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ. ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯅꯦ. ꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ, ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ. ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯧꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯅꯨ. ꯏꯃꯧꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯐꯠꯇꯦ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯏ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ, ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯅꯤ, ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯨꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯤ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦ. ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ. ꯏꯃꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯎ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯒꯦ ꯂꯥꯎ. ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯆꯩ. ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ.